Nal'ibali bantwana bam, bantwana bam. Nal'ibali bantwana bam. Sanibonani bangani abancane. Namhlanje inganekwane yethu kuthiwa ikati elifuna ukuba ibhubesi. Ilotshwe nguye uSiyabonga Sikhakhane. Kwasukasukelo. Cosi. UKatshane wayefuna ukuba mkhulu, efuna ukuba isilo uqobo lwaso. Lapho wayehamba khona wayefuna ukusabeka njengebhubesi. Kodwa zonke izilwane zazivele zife yinsini, aphatheke kabi uKatshana. Uma ehlezi yedwa wayezilolonga aze alolonge nezwi ukuthi lifane okwelebhubesi. Yonke imizamo yakhe yaphela emoyeni kuhle okwezithukuthuku zenja. Zimtshele ezinye izilwane ukuthi akakhohlwe ngeke nangengozi abe ibhubesi. Kwathi-ke ngelinye ilanga ezihambela eshawa umoya, wazithela phezu kwebhubesi libaleka. Athuke uKatshane ebona ibhubesi libhalwe ukuthuka ebusweni. Uxolo Bhubesi, ubalekelani ngesivinivini esingaka? abuze uBhubesi eliqhaqhazelayo uvalo. Ngisaba igundane, kusho ibhubesi ngamakhulu amahloni. Igundane? Yebo igundane, lingapha awuliboni liyangilandela. Lapho ibhubesi selize lanesibibithwano likhala. UKatshane ahleke. Ungabe usakhathazeka ngizokuhlenga kulona. Aqonde la kuqhamuke ngakhona ibhubesi afice igundwane lizigijimela. Lithuke malibona ikati. Lithi liyabaleka uKatshane alibambe ngomsila alilahlele le kude. Kwenzeka konke nje lokhu ibhubesi nezinye izilwane ziyabukela. Lisukume-ke ibhubesi lizithintithe bese liyamanga uKatshane limbonge bese lithi, Ngifisa isibindi sakho Katshane. Ngiyoxoxela namanye amabhubesi ngobuqhawe bakho. Liphakamise uKatshane ukuze abonwe yizilwane zonke. Kusukela namuhla uKatshane useyohlonishwa ngokupheleleyo, kuqhubeka ibhubesi. Kusukela ngalelo langa akaphindanga wafisa ukuba enye into ngaphandle kokuba ikati uKatshane. Cosi cosi yaphela indaba yethu. Nal'ibali bantwana bam, bantwana bam. Nal'ibali bantwana bam. Nawe-ke mngani wami omncane, ungabofisa ukuba umunye umuntu ngoba wena wonele ngendlela oyiyona. Bye bye mngane.